soy Jean Paul. Vamos a crear un nuevo mundo para... Le voy a enseñar cómo crear una fogata dentro del agua. Primero ese Minecraft 17.17 solamente. Ven juntos, sirente, Minecraft. Este no es la vela. Estamos esperando cuando se cree el mundo. Miren, acá hay agua. Fatal. Colócala aquí. Colócala acá. Esponjas. No mojadas. Y también necesitamos, ¿cómo se llama? Las fogatas. Aquí. Puede ser cualquier color. Esta o esta. Vamos a ocupar las dos. Primero necesitamos... no. Como un golem. Lo siento. ¿Qué pasó esto? Y después colocar esta atrás. De atrás. Luego como romper aquí. Y la fogata. Y la fogata. Gracias, espero que le haya gustado mi primer video. Le ha gustado mi primer video. También le quiero enseñar algo más. Que cómo hacer un... ¿Cómo se llama? Una copebola. Una copebola. En Minecraft. Es la mejor. Primero necesitamos negro y blanco y rojo. Esos son los materiales que necesitamos. También 3 materiales. Primero vamos a hacer así. Así. Otro así. Cómo hacer una copebola en Minecraft y cómo tener una fogata en Minecraft. ¿No saben cómo hacerlos? En los comentarios. ¿Qué estás haciendo? Una copebola. Se parece más a un cofre rojo. Esa es la recuerda. No sabía. Yo en mi primer video en Minecraft. Pero después le vamos a grabar otro video de Survival. A mí me gusta pasarme negativo porque es más fácil. Se parece más a un cofre. Chao. Chaito. Bye bye. Y también, y ahora no se pasa. Chao, la vemos. También va. Subístate y dime en los comentarios cuál hiciste. ¿El cofre o la copebola? Yo voy a subir a YouTube.